Alo. Menmin. Жақсы, жақсы. Жақсы, қазір барамыз. Барамыз, барамыз, қазір міндетті түрде барамыз. Артқа қайту керек, балам. Не үшін, әке? Шұғыл шаруа шығып қалды. Ой, пицца жеуге қашан барамыз? Барамыз. Барамыз, кейінірек барамыз. Ой. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге хабарласқан мен едім. Соншалықты серьезный нәрсе ме? Анаңызға тамақ жүрмей жатыр. Неше күн болды. Халі ауыр. Сізге ертерек хабар бермек едік. Анаңыз рұқсат етпеді. Енді міне бүгін сізді шақыруын өтінді. Сізді күтіп отыр. Рахмет. Мейіріміңді жүрегіңде сыйладың. Әлем сенің табаныңда бас ер жандарымыз. Әже құтты болсын мейрамың. Балам. Құлыным. Бұл жерде жазда өте ыстық. Желдеткіш орнатпасаң болмайды. Сосын тамақ шыдамайды. Ашып кетеді. Тоңазытқыш әкеп қоясың ғой. Тоңазытқыш? Иә. Тоңазытқышсыз. Өте қиын. Енді ол сізге не қажеті бар, апа? Маған емес. Саған қажет, құлыным. Қалай маған? Маған не үшін қажет ол? Иә. Маған емес. Саған қажет. Атаңа не істесең, алдыңа сол келер. Қарттарыңа қамқор бол.